Fi sy'n stryglo gyda dadwireddu am flynyddoedd drwy gydol fy arddegau, heb wybod beth oedd e, a hynny achos y prinder gwybodaeth ac ymwybyddiaeth amdano fe. Dwi'n byw gyda gorbryder a ffyliau banig ers fy arddegau cynnar, a fy mhrif symptom yw dadwireddu, sef derealization. Felly mae dadwireddu yn fath o ddadgysylltiad. Mae'n gallu bod yn gyflwr yn ei hun, neu fel gyda fi yn symptom o gyflwr iechyd meddwl arall. Mae'n effeithio ar bobl yn wahanol, ond i fi mae'r dadwireddu yn neud i fi deimlo yn afreal, fel taswn i mewn breuddwyd, ond yn methu deffro. Wedi dadgysylltu yng nghorff a'r byd o'n cwmpas, bod pethau'n teimlo'n anghyfarwydd, dieithr ac yn afreal, a fel taswn i'n gwylio popeth yn digwydd o'n cwmpas i, a mod i ddim yno mewn gwirionedd. Mae'n anodd iawn i ddisgrifio fe, achos mae'n swnio'n rhywbeth mor rhyfedd, ond pan mae ar ei weithiau, mae jyst mor frawychus ac erchyll, achos dwi'n teimlo mor afreal. Mae'n debyg i dadbersonoli, neu Depersonalization, lle mae pobl yn teimlo i bod nhw wedi gwahanu o'i corff, neu i bod nhw'n gwylio eu hunain o tu fas i'w corff. Ond mae yna rai pethau sy'n neud yn wath, fel torfeidd a llefydd prysur ac anghyfarwydd, llefydd neu sefyllfaoedd sy'n heb ffordd hawdd i ddianc, a hefyd pethau fel blinder, straen, alcohol a caffein. Fi sy'n stryglo gyda dadwireddu am flynyddoedd drwy gydol fy arddegau, heb wybod beth oedd e, a hynny achos y prinder gwybodaeth ac ymwybyddiaeth amdano fe. O'n i'n credu mai fi oedd yr unig un yn y byd oedd yn profi'r teimladau yma. Nath o gymryd rhyw 6 blynedd i fi ffeindio enw i'r teimlad, a sylweddoli i fod e'n gysylltiedig gyda gorbryder a ffylio banig. Oedd e'n gymaint o rhyddad dod o draws enw i'r teimladau yma am y tro cyntaf, a sylweddoli ei fod e'n salwch a bod pobl eraill yn teimlo'r un peth. Dwi'n aml yn gorfod esbonio beth yw dadwireddu i feddygon, yn hytrach na bod nhw'n esbonio fe wrtha i, sy'n rhwystredig pan dwi eisiau atebion i fy hun. A dyna pam dwi mor awyddus i godi ymwybyddiaeth o'r cyflwr, achos dwi'n gwybod pa mor anodd ac unig yw dioddef o'r salwch yma heb syniad beth yw e.